Karena masalah sè palèng berrâ' dâlem ommaddhâ Rasulullah adalah akhlak, Pak. Mon la akhlak ghellâ' jhubâ', maka orèng ghellâ' bhâkal jhubâ', Pak, Bu. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten, Pak, Bu? Bâdâ ustad, bâdâ kiai, bâdâ habib, alim. Tapè akhlakka jhubâ', Pak, Bu. Kira-kira bân masyarakat èangghep bhâghus napa èangghep jhubâ'? Jhubâ'. Èangghep jhubâ', Pak, Bu. Arapa sabâb? Karena sè èabâs, ènilai pertama kali ghellâ' sareng masyarakat, akhlakka, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana bi'abdihil mukhtari man da'ana ilaihi bil izni wa qad nadana, labbaika ya man dallana wa hadana. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Salatan taghfiru biha dzunub. Amin. Amin. Wa tuslihu bihal qulub. Wa tantaliqu bihal usub. Wa talinu biha su'ub. Wa ala alihi wa sahbihi wa man ilaihi mansub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Sè sami-sami abdhina molja'aghi para alim ulama, para kiyaè, para sadhâjâ ru-ghuru bângaseppo sè hadir è ka'dinto tempat, wa nakhussu bidzikir salèrana sè molja Kiai Haji Sirajuddin, salèrana sè molja Kiai Waris, salèrana sè molja Kiai Fauzan, salèrana sè molja Kiai Misbahul Munir, sareng sadhâjâ para kiyaè, para ru-ghuru, para sadhâjâ bângaseppo sè abdhina ta' sebbhut asmana tong-sèttong, namong ta' ngorangè rasa ta'dhim tor hormat abdhina dâ' ajunan sadhâjâ. Moghâ-moghâ sadhâjâ para kiyaè, para ulama, para ru-ghuru sè hadir è ka'dinto tempat, moghâ-moghâ sareng Allah èparèngè kasèhadhân zahiran wa batinah. Èpalanjhâng omor dâlem kabâdâ'ân taqwana Allah. Èjâgâ sareng Allah dâri sadhâjâ gangguan. Èjâgâ dâri sadhâjâ panyakè'. Èjâgâ dâri sadhâjâ fitnah. Bân moghâ-moghâ èparèngè istiqamah. Amin ya rabbal. Jhughân ta' loppa dâ' sadhâjâ takmir masjid sè ampon lowar biyasa mapangghi mapolong abdhina ajunan sadhâjâ. Bân jhughân dâ' sadhâjâ hadirin hadirat rahimakumullah. Moghâ-moghâ sadhâjâ sè hadir è ka'dinto tempat ta' kalowar dâri tempat ka'dinto kecuali sadhâjâ dhusana èsapora sareng Allah. Hajat-hajatdhâ èpaghâmpang sareng Allah. Sè andi' panyakè' èpadhuli bârâs sareng Allah. Sè malarat rajhekkèna èpalancar sareng Allah. Moghâ-moghâ sadhâjâ ta' kalowar dâri tempat ka'dinto kecuali ngollè syafa'atta Rasulullah sallallahu alaihi. Amin ya rabbal. Hadirin hadirat rahimakumullah. È malem arè mangkèn abdhina ajunan sadhâjâ Alèngghi è ka'dinto tempat, è tempat sè molja. Areng-sareng sareng orèng sè molja. Dâlem sèttong acara sè molja. Moghâ-moghâ abdhina ajunan sadhâjâ èpamoljâ'â sareng Allah. Amin, ya Rabbal. Hadirin hadirat rahimakumullah. Abdhina ajunan sadhâjâ bân arè è bulân Maulud, è bulân Rabiul Awal, bân arè hadir ka molodhân. Èngghi napa bhunten, Pak? Èngghi napa bhunten, Bu? Para' bân arè, dhâng-kadhâng saarè tello kalè, dhâng-kadhâng lebbi hadir ka molod. Èngghi napa bhunten? Maka napa, Pak, Bu? Ollèna, hasilla, ontongnga ghellâ' hadir. Dâ' satèyap molod-molod, Pak, Bu, orèng nèka mon alako kabhâghusân pastè ontong, Pak, Bu. Èngghi napa bhunten? Maka hadir ka molod, maka berarti bâdâ kaontongan, bâdâ hasilla, bâdâ tojjhuwân. Abdhina ajunan sadhâjâ hadir ka molod. Dâ' sabulân ghellâ' amolod, dâri masjid ka'dinto ngallè ka pondhuk laèn, ngallè ka masjid laèn, bân malem amolod. Untuk napa? Sè partama ghellâ' tidak lain dan tidak bukan untuk asholawat dâ' ajunanèpon Rasulullah sallallahu alaihi. Anapa sabâb, Pak, Bu? Dhâng-kadhâng mon bâdâ è roma malarat asholawat, Pak, Bu. Èngghi napa bhunten? Mon bâdâ è roma malarat sè asholawat. Dhâng-kadhâng ta' enga', Pak, Bu, bahwa sholawat nèka molja, bahwa orèng sè asholawat nèka ontong. Tapè dhâng-kadhâng mon la napa' ka roma loppa. Padahal mungkin la marè ghellâ' hadir molod, mungkin bâdâ sè mau'idhah hasanah onèng ka fadilana molod, tapè dhilâ pon napa' ka roma dhâng-kadhâng loppa polè sè asholawat. Èngghi napa bhunten? Mangkana ghellâ' tojjhuwân èpabâdâ molod dhâng-kadhâng saarè sampè' tello kalè. Tojjhuwân sè partama sopajâ abdhina ajunan sadhâjâ bânnya' adzikir, bânnya' asholawat dâ' ajunanèpon Rasulullah sallallahu alaihi. Karna nèka tojjhuwân sè partama. Dhâggi' mosolla, bâdâ kèyaè, nèka bâdâ ustad amolod, dhâng-kadhâng è roma-roma ghellâ' amolod. Tojjhuwân partama ngajhâk untuk asholawat. Karna napa? Mon asholawat è roma loppa, berrâ', dhâng-kadhâng ta' enga', saèngghâna èpabâdâ molod, tojjhuwân partama untuk enga' asholawat dâ' ajunanèpon Rasulullah sallallahu alaihi. Karna orèng mon asholawat dâ' Rasulullah, Pak, Bu, nèka bhâkal dhâddhi semma' dâ' ajunanèpon Rasulullah sallallahu alaihi. Ampon serrèng abdhina ajunan sadhâjâ mèreng dhâbuna Rasulullah, hadis Rasulullah, kamoljâ'ânna orèng sè asholawat, kaontonganna orèng sè asholawat, manfaatta orèng asholawat. Mangkana ghellâ' èajhâk asholawat, èpabâdâ molod tojjhuwân partama asholawat, sopajâ abdhina ajunan sadhâjâ dhâddhi orèng sè semma' dâ' Rasulullah. Mon la semma' dâ' Rasulullah bhâkal salamet, Pak. Sadhâjâ manossa, bahkan bânnè pèra' manossana, Pak. Sadhâjâ makhluk nèka, mon la semma' dâ' Rasulullah, bhâkal ontong, Pak. Jangankan manossana, dâri kalangan kèbânna, dâri kalangan ghellâ' ka'-bhungka'anna, bu-tombuwânna, bahkan nyamana bâto. È dâlem dibâ' ècarèta'aghi, sadhâjâ makhluk terro semma'a dâ' Rasulullah. Anapa sabâb ma' terro semma'a? Karna onèng mon semma' dâ' Rasulullah bhâkal salamet. Alhamdulillah. Abdhina tanya, Pak, Bu, orèng ka'dinto terro salameddhâ napa bhunten? Terro ontongnga napa bhunten? Terro moljâ'â napa bhunten? Alhamdulillah. Bisa jawab bagian bini'an, pèra' lakè'an ta' ajâwâb. "Pa', Pa', Pa'." Nèka bâgiân tanya'an nèka, Pa'-bapa' khoso' napa ngoso' nèka? "Pa', lastarè adhâ'âr, Pa'." Berarti katondu. Alhamdulillah. Coba abdhina tanya sakalèan, ghi' orèng asholawat ontong napa bhunten? Orèng sè asholawat molja napa bhunten? Alhamdulillah. Mon èpamolja sareng Allah senneng napa bhunten? Alhamdulillah. Mangkana ghellâ' abdhina ajunan sadhâjâ amolod, tojjhuwân partama asholawat dâ' Rasulullah. Karna onèng mon asholawat bhâkal dhâddhi orèng sè molja, bhâkal dhâddhi orèng sè ontong, bhâkal èpamolja sareng Allah. Alhamdulillah. Kira-kira sampè' paham napa bhunten? Jelas napa bhunten? Di tojjhuwân bâdâna molod, tojjhuwân sè partama sopajâ ashola. Orèng sè bânnya' asholawat bhâkal on. Alhamdulillah. Mangkana, Pa', Bu', orèng nèka sè asholawat ibarat orèng sè andi' tatangghâ anyar, Pa', Bu'. Bârâmma orèng andi' tatangghâ anyar ghellâ'? Orèng andi' tatangghâ anyar. Bân arè tatangghâ nèka lèbât, Pa', Bu'. Lèbât è romana ajunan. Setiap lèbât nyapa ghellâ' ka ajunan, Pa', Bu'. Kira-kira samènggu kennal napa bhunten? Korang rajin, korang kompak, kennal napa bhunten? Tatangghâ ghellâ' sè anyar bân arè setiap lèbât nyapa. Mangkat ghellâ' lèbât ghu-lagghu nyapa ghellâ' ka ajunan, Pa'. Mangkat rè-sorè ghellâ' abâli dâri lakona sorè ghellâ' nyapa ka ajunan, Pa'. Samènggu, sabulân bhâkal kennal ka tatangghâ ghellâ', Pa'. Bânnè pèra' kennal, akrab, onèng, Pa'. Ghi napa bhunten? Maka ca'èpon ulama, begitu orèng sè asholawat dâ' Rasulullah. Bârâmma ghellâ'? Setiap sholawat, sakalèyan asholawat, langsung ghellâ' èatorraghi dâ' Rasulullah, èsebbhut asmana sareng asma rèng seppona, Pa', Bu'. Setiap abdhina ajunan sadhâjâ sholawat dâ' Rasulullah sakalèyan, langsung sareng malaèkat èatorraghi dâ' Rasulullah, "Ya Rasulullah, nèka fulan bin fulan. Ya Rasulullah, nèka fulanah binti fulan. Samangkèn teppa' asholawat dâ' ajunan." Èsebbhut, Pa', sareng malaèkat. Bân rèng seppona sè èsebbhut, Bu'. Artèna napa? Mon sakalèyan è dâlem saarè asholawat, berarti nyapa sakalèyan dâ' Rasulullah. Mon du kalè è dâlem ghellâ' saarè asholawat, berarti du kalè makennal, ghellâ' èpakennal sareng malaèkat dâ' Rasulullah. Mon saarè sampè' 10 kalè, berarti 10 kalè ghellâ' asmana èsebbhut è ajunanna Rasulullah sareng malaèkat. Mon pas bân arè, Pa', Bu', sampè' sabulân, bân arèna 10, sabulân asholawat, maka bhâkal èkennal sareng Rasulullah. Alhamdulillah. Mon la èkennal sareng Rasulullah, bhâkal semma', Pa', Bu'. Orèng mon la èkennal, pagghun èpangghi'i, Pa'. Èsarè, Pa'. Ghi napa bhunten? Abdhina ajunan sadhâjâ mon kennal ka orèng, Pa', Bu', pas di saat along-polong, akadhi mangkèn along-polong, Pa', Bu', kennal ka sèttong orèng, bhâkal èsarè orèng ghellâ', Pa', Bu'. Ghi napa bhunten? Bâdâ tatangghâ ghellâ' teppa' along-polong èsarè, "Dimma, yâ, rowa ma' ta' hadir?" Ma' adâ' rowa, yâ. Anapa? Karna pon kennal, Pa', Bu'. Di saat along-polong bhâkal èsarè. Begitu jhughân paghi' è akhèrat, è yaumil qiyamah. È yaumil qiyamah nèka sadhâjâ orèng bhâkal apolong, Pa'. Yaumil qiyamah sadhâjâ ommat bhâkal apolong. Maka sèra sè bhâkal èsarè sareng Rasulullah, èngghi ommaddhâ sè èkennal sareng Rasulullah. Mangkana mompong samangkèn perkenalan dâ' Rasulullah, makennal abâ', Pa'. Bârâmma carana makennal abâ' ghellâ'? Dengan cara mabânnya' alhamdulillah, jhân bânnya' asholawat, jhân mol, jhân on, alhamdulillah. Karna ghellâ' pabânnya' asholawat, Pa', mompong è bulân Rabiul Awal. Anapa? Sabâb karna èpaènga'. Ghu-lagghu èonjhâng molod. Malem èyonjhâng molodhân asholawat dâ' Rasulullah. Dhâng-kadhâng, Pak, Bu, abdhina ajunan sadhâjâ mon la hadir molod, meskipun pèkkèran ghellâ' ta' sambung, tapè lèsan ghellâ' talocor asholawat, Pak, Bu. Ghi napa bhunten? Dhâng-kadhâng sambi katondhu. Dhâng-kadhâng sambi ghellâ' mèkkèrè urusan dhunnya, tapè ghellâ' karna apolong bân orèng sè asholawat, karna ghellâ' maos ngèdhing kopèng sholawat, saèngghâna lèsan nèka talocor ghellâ' kalowar dhibi' noro' asholawat. Ollè ghânjhâ. Alhamdulillah. Tapè mon è roma, mata ta' nga-nangalè'è orèng sè asholawat. Kopèng ta' mèrengngaghi orèng sè asholawat. Pèkkèran jhâu urusan dhunnya. Maka bârâmma sè bisa asholawat lèsan nèka? Mata ta' ngabâs ka orèng sè asholawat. Kopèng ta' ngèdhingngaghi orèng sè asholawat. Pèkkèran-pèkkèran jhâu urusan dhunnya. Maka lèsan ghellâ' berrâ' onto' asholawat. Tapè mon la hadir ka molod, mau tidak mau bhâkal asholawat. Ghi napa bhunten? Kadhâng sambi katondhu, Pak. Ya Nabi, salam alaika sambi katondhu. Tapè karna kopèng ghellâ' ngèdhing, tatangghâna è sampèngnga ghellâ' kanan kacèr asholawat, "Ya Nabi, salam alaika," meskipun mata katondhu, lèsan tettep no. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Berarti hadir ka molod ontong napa bhunten? Alhamdulillah. Jadi, tojjhuwân sè partama, sopajâ abdhina ajunan sadhâjâ hadir ka molod bisa alhamdulillah. Kira-kira jelas napa bhunten? Jelas. Paham napa bhunten? Alhamdulillah. Pulsa napa ya? Pulsa 10, Bu. Terros napa ambu? Terros napa ambu? Ongghuwân. Sampè' pulsa napa, Pak? Pak, sampè' pulsa napa, Pak? Bu, Bu, sampè' pulsa napa, Bu? Bâdâ sè pol 12, pol 2, pol 1. Pak, sampè' pulsa napa, Pak? Pol 12. Bu, sampè' pol 12, Bu. Ongghuwân. Siap sampè' pol 12. Ajunan è kanto sampè' pol 12, abdhina palèmana kaadâ'. Alhamdulillah. Jadi, sè partama, tujuan sè partama, mabânnya' sholawat dâ' Rasulullah. Alhamdulillah. Tujuan sè nomer dua napa, Pak, Bu? Bâdâna molod, tujuan sè nomer dua, sopajâ abdhina ajunan sadhâjâ dâlem kahidupan abdhina ajunan sadhâjâ bisa nèro lalampanna Rasulullah. Oh, ta' bisa sadhâjâ lerres, tapè palèng ènteng ngala' dâri sèttong pelajaran. Di saat bâdâ molod sè èkacarèta, sè èsebbhut asmana Rasulullah, sadhâjâ manossa onèng. Rasulullah ghellâ' èpatoron, èotos ghellâ' ka bhumè onto' napa? Uswatun hasanah, onto' ètèro, onto' ètèro ghellâ' lalampanna Rasulullah. Apa pelajaran Rasulullah? Napa pessenna Rasulullah? Napa wasiatta Rasulullah? Napa kon-pakonna Rasulullah? Hadir ka molod onto' ghellâ', onto' narèma wasiat kon-pakon atau ghellâ' lalampanna Rasulullah sallallahu alaihi. Tujuan nomer dua nèka onto' ngajhâr, Pak. Napa sih? Anapa ma' setiap molod èkacarèta ghellâ' Rasulullah? Anapa setiap molod sejarah Rasulullah? Kadhi ponapa Rasulullah? Tujuanna napa? Sopajâ abdhina ajunan sadhâjâ ghellâ' nèro. Meskipun ta' bânnya', bisana sèttong, palèng ènteng nèro Rasulullah. Anapa sebab? Orèng sè nèro Rasulullah bhâkal mol. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Maka napa pessenna Rasulullah? Salah sèttong dâri bânnya' dhâbuna Rasulullah. Rasulullah aberri' resep ka abdhina ajunan sadhâjâ, Pak. Resep napa? Resep sopajâ bisa semma' dâ' Rasulullah. Abdhina tanya, Pak, Bu, terro semma'a dâ' Rasulullah napa bhunten? Korang ranyèng, korang kompak, terro semma'a napa bhunten? Sadhâjâ orèng sopajâ bisa ghellâ' semma' dâ' Rasulullah. Kasempadhânna samangkèn mompong bâdâ è dhunnya. Bâjângaghi, Pak, Bu, bâjângaghi, Pak, Bu. Abdhina ajunan sadhâjâ nyabisâ ka ghuru è dhunnya, è dhunnya. Nyabisâ ka orèng soleh, nyabisâ ghellâ' ka kiyaè, ka ustad è dhunnya, Pak, Bu. Dhâng-kadhâng ngantos ghi' abiddhâ, Pak, Bu. Ghi napa bhunten? Nyabisâ ka kiyaè, ka ustad, ka habib, ghellâ' dhâng-kadhâng ghi' ngantos. Abit ngantos, Pak, Bu. Dhâng-kadhâng ghi' ajhânjhiyân, Pak, Bu. Oh, 3 arè, 4 arè, samènggu buru bisa atemmo, Pak. Padahal è dhunnya nèka orèng ghellâ' sakonè', Pak. Orèng sakonè'. Pèra' sanapa orèng è dhunnya nèka, Pak. Ta' osa jhâu, samangkèn bhâi abdhina ajunan satèya apangghi sareng kiyaè, sareng ghuru, sareng ghellâ', sareng ustad. Acabisâ dhâng-kadhâng ghi' ngantos giliran, Pak. Ghi' ngantos ghellâ', ghi' malarat, ghi' rebbhu'ân, padahal sè hadir samangkèn sakonè', Pak. Rasulullah ampon aparèng onèng orèng sè palèng èkalèburi sareng Rasulullah. Orèng sè palèng semma' paghi' ka Rasulullah adalah orèng sè palèng bhâghus akhlak. Mangkana ghellâ' sareng pembawa acara luar biasa. Bâdâ sèttong ayat, bâdâ sèttong ghellâ' dhâbuna Rasulullah. Napa ghellâ'? "Bu'itstu li utammima makarimal akhlak." Rasulullah pernah adhâbu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam èotos ghellâ' ka dhunnya, tujuan pertama untuk masamporna akhlak, Pak. Mabeccè' ghellâ' akhlak, mateppa' ghellâ' akhlak. Anapa sabâb? Karna setiap zaman, setiap ommat nèka andi' masalah bân-sèbân, Pak. Mon dhimèn jhâmanna Nabi Allah Musa, urusan sè palèng malarat, urusan è ommat ghellâ', urusan sèhèr, Pak. Mangkana saèngghâna Nabi Allah Musa nèka tongkaddhâ ghellâ' èpadhâddhi olar sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapa ghellâ'? Karna è jhâmanna Nabi Allah Musa nèka duwâ'-duwâ' saktè, Pak. Fir'aun andi' ghellâ' ana' buwâ tè-saktè, Pak. Mangkana Nabi Allah Musa èpasaktè sareng Allah. Èpasaktè tongkaddhâ ghellâ' èpadhâddhi olar bân samacemma. Anapa? Karna masalah è jhâmanna Nabi Allah Musa adalah masalah ghellâ', masalah urusan kasaktèyan, Pak. È jhâmanna Nabi Allah Sulaiman, andi' masalah napa? Masalahna ghellâ' urusanna urusan kaya, Pak. Mosona Nabi Allah Sulaiman nèka kaya. Saèngghâna Nabi Allah Sulaiman èpakaya sareng Allah. Anapa sabâb? Karna ghellâ' mamoljâ para nabbhi-nabbhina èpamennang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap zaman, setiap nabbhi andi' masalah bân-sèbân, Pak. Bân urusan sè palèng berrâ' ka ommaddhâ Rasulullah. Rasulullah ampon adhâbu ghellâ' èkèrèm èotos sareng Allah è dhâlem urusan. Anapa sabâb, Pak, Bu? Karna masalah sè palèng berrâ' dhâlem ommaddhâ Rasulullah adalah akhlak, Pak, Bu. Mon la akhlak ghellâ' jhubâ', maka orèng ghellâ' bhâkal jhubâ', Pak, Bu. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten, Pak, Bu? Bâdâ ustad, bâdâ kiyaè, bâdâ habib, alèm. Tapè akhlakka jhubâ', Pak, Bu. Kèra-kèra bân masyarakat èangghep bhâghus napa èangghep jhubâ'? Èangghep jhubâ', Pak, Bu. Anapa sabâb? Karna sè èabâs, ènilai pertama kali ghellâ' sareng masyarakat, akhlakka, Pak. Akhlakka bârâmma ghellâ' ka tatangghâ, bârâmma akhlakka ghellâ' ka masyarakat, bârâmma ghellâ' akhlakka ka bhâlâna. Oh, akhlak ghellâ' bhâghus ka bhâlâna, ka tatangghâna, ka masyarakat, meskipun ta' patè alèm, maka èangghep ghellâ' bân masyarakat. Èngghi napa bhunten? Èpamoljâ sareng masyarakat ghellâ'. Èpamoljâ sareng orèng. Anapa sabâb? Karna sè èabâs pertama kali akhlak, Pak. Mangkana ghellâ' Rasulullah èotos ka dhunnya. Dhâbuna Rasulullah ghellâ', "Orèng sè palèng semma' ka sèngko' bân sè palèng èkalèburi bân sèngko' adalah sè palèng bhâghus akhlakka." Alhamdulillah. Bahkan okoran iman, "Akmalul mu'minina iman." "Akmalul mu'minina imanan," palèng samporna imanna orèng mukmin, dhâbuna Rasulullah, adalah sè palèng bhâghus akhlakka, Pak. Okoran iman, bahkan, Pak. Bânnè sè palèng bânnya' ibadana, bhunten, Pak, Bu. Rasulullah ghellâ' ngokor aberri' okoran. Mon terro ngabâsa orèng, bârâmma ghellâ' imanna, samporna apa enten imanna, bhâghus napa enten imanna, bânnè sè bânnya' ibadana, Pak, Bu. Oh, nèka bân arè asujud, bân arè luar biasa, bhunten. Tapè dhâbuna Rasulullah, bârâmma ghellâ' akhlak. Akhlakka bhâghus, berarti menunjukkan okoran imanna bhâghus, Pak. Akhlakka, na'udzubillahi min dzalik, jhubâ', maka berarti menunjukkan imanna ghellâ' ta' bhâghus alias jhubâ'. Na'udzubillahi min dzalik. Makana ditekankan akhlak sareng Rasulullah. Rasulullah nèka ngajhâri sahabat, Pak, Bu, akhlak. Bârâmma ghellâ' tata carana ghellâ' adabbhâ. Mangkana è dâlem kitab Bidayatul Hidayah, dâri awal èajhâri adab. Adab dâri partama ghellâ' dâri jâgâ tèdung. Bârâmma adabbhâ sè teppa', sampè' ghellâ' ka jeddhing, bârâmma adabbhâ sè teppa', ngangghuy soko sè kacèr, kalowar ngangghuy soko sè kanan. Bârâmma terros èajhâri, terros dâri jâgâ tèdung sampè' tèdung polè èajhâri, Pak. Èajhâri adab, èajhâri akhlak. Sopajâ napa? Sopajâ molja dina ajunan sadhâjâ, sopajâ paghi' semma' dâ' Rasulullah. Nèka resep, Pak, Bu. Mangkana harus èjâgâ dina ajunan sadhâjâ. Bârâmma carana abdhina ajunan sadhâjâ nèka andi' akhlak sè bhâghus. Bârâmma carana ghellâ' sè lakè pateppa' akhlakka ka kalowarghâna, sè binè pateppa' akhlakka ka lakèna, sè rèng seppo bârâmma carana akhlak ghellâ' ka ana', ana' bârâmma carana akhlak ghellâ' ka rèng seppo, begitu jhughân ghellâ' morèd ka ghuru bârâmma carana ghellâ' akhlakka sopajâ bhâghus, saèngghâna dhâddhi orèng sè semma' dâ' ajunanèpon Rasulullah sallallahu alaihi. Artinya, tanya, Pak, Bu, orèng sè andi' akhlak sè bhâghus molja napa bhunten? Orèng sè andi' akhlak sè bhâghus ontong napa bhunten? Ontong napa bhunten? Alhamdulillah. È dhunnya bhâi èkasennengngè bân orèng, Pak, Bu. Ghi napa bhunten? Oh, bâdâ ana'na orèng, ana'na tatangghâ, akhlakka bhâghus. Meskipun ta' noro' andi' ana', senneng sè ngabâs, Pak, Bu. Ghi napa bhunten? Anapa sebab? Karena akhlak ghellâ' sè pertama kali ènilai sareng orèng. Meskipun ana'na tatangghâ, meskipun bânnè tang ana', bânnè pottrana, tapè ngabâs akhlakka bhâghus, dhâng-kadhâng èako, "Oh, arowa ana'na tatangghâ, arowa ghi' bhâlâ bân sèngko'." Anapa sebab? Karena andi' akhlak bhâghus orèng ghellâ', saèngghâna èangghep, Pak. Tapè mon la akhlakka jhubâ', Pak, meskipun bhâlâ, meskipun semma', meskipun luar biasa pon semma' bhâlâ, tapè mon akhlakka jhubâ' ta' èako, Pak, Bu. Ghi napa bhunten? Ghi napa bhunten? Andi' bhâlâ, andi' tatangghâ akhlakka jhubâ', dhâng-kadhâng ta' èsapa, Pak, Bu, ta' èangghep. Dhâng-kadhâng ghellâ' mon ètanya'aghi, "Bâ'na kennal ka orèng rowa?" Èjâwâb, "Enjâ', ta' kennal." Padahal tatangghâna dhibi'. Anapa sebab ta' kennal? Karena ghellâ' akhlakka jhubâ', Pak, Bu. Ghi napa bhunten? Tapè mon la akhlakka molja, akhlakka ghellâ' bhâghus, meskipun bânnè bhâlâ, meskipun ghi' orèng anyar, tatangghâ anyar, akhlakka bhâghus, èsapa ghellâ', Pak, Bu. Èangghep, Pak, Bu, èbâ' èako, arowa tatangghâ rowa, arowa bhâlâ. Anapa sebab? Karena akhlak dhâddhi okoran sè pertama. Orèng pertama kali ngabâs bânnè èlmona, orèng pertama kali ngabâs ghellâ' akhlakka. Mon akhlakka bhâghus, pasèra'a bhâi orèngnga, maka bhâkal èangghep bhâghus bân orèng. Ghi napa bhunten? Karena nèka pertama, Pak. Mangkana abdhina ajunan sadhâjâ hadir ka molod ghellâ', tidak lain dan tidak bukan untuk mateppa' akhlak. Oh, mungkin bâ'âri' ta' bhâghus akhlakka, samangkèn pateppa'. Samangkèn pabhâghus, samangkèn pamolja. Mungkin bâ'âri' ghi' ta' bhâghus ka kalowarghâna, sè lakè' ta' bhâghus ka binèna, Sè binè' ta' bhâghus ka lakèna, samangkèn hadir ka molod, niyat ghellâ' engko' mateppa'a akhlak, sopajâ engko' dhâggi' semma' ka Rasulullah, sopajâ dhâggi' engko' salamet, sopajâ dhâggi' engko' ontong, sopajâ dhâggi' èako bân Rasulullah. Amin ya rabbal. Abdhina tanya, Pak, Bu, mon èako bân Rasulullah senneng napa bhunten? Abdhina ajunan sadhâjâ nèka sadhâjâ terro èakowa bân Rasulullah. Ghi napa bhunten, Pak? Mon ngako ommaddhâ bisa, Pak. Abdhina ajunan sadhâjâ ngako ommat bisa, Pak. Engko' ommaddhâ Rasulullah. Engko' cinta ka Rasulullah bisa ngako, Pak. Tapè sè pertanyaanna, Pak, bâ' èakowa bân Rasulullah. Abdhina ajunan sadhâjâ nèka pertanyaanna bâ' èakowa bân Rasulullah, Pak. Ibarat ghellâ', Pak, andi' kalambhi, andi' sarong sè larang, Pak. Orèng andi' sarong PHS arghâna 3 juta. Arghâna 3 juta. Bhâghus napa bhunten? Andi' sarong Lamiri arghâna 3 juta. Bhâghus napa bhunten, Pak? Bu-ibu andi' kalambhi arghâna 300.000. Bâdâ samangkèn arghâna 800, ghi napa bhunten, Bu? Bhâghus napa bhunten? Bhâghus, larang, Pak, Bu. PHS Lamiri larang, kalambhi ghellâ' 800 larang. Tapè, Pak, Bu, mon la bucco', mon la ècapo' ghellâ' calatthong, ta' èako dhâlem orèng, Pak. Ghi napa bhunten? Dhâddhi, ngala mapolonga pèssè polè dhâggi'. Anapa sebab? Karna la bucco', karna la rosak, karna la sebbit, padahal sakonè' ta' èako polè bân orèngnga, padahal arghâna larang. Begitu juga ommaddhâ Rasulullah larang arghâna, Pak. Abdhina ajunan sadhâjâ ommaddhâ Rasulullah larang, Pak. Tapè mon bucco', pertanyaanna bâ' èakowa bân Rasulullah. Nèka, Pak. Mangkana ghellâ' dengan hadirra molod mateppa'a abâ'. Abdhina ajunan sadhâjâ nèka bucco', Pak, Bu. Bârâmma ma' bisa èkoca' bucco'? Mon ètong-bitong, mon èkèr-pèkèr, bhender, abânnya'an alako dhusa ka Allah daripada ibadah bhâghus. Dâri jâgâ sarè ghellâ', Pak, Bu, sampè' samangkèn mon ètong-bitong. Iyâ, yâ, engko' abânnya'an alako jhubâ' daripada alako bhâghus. Mangkana ghellâ' meskipun ommaddhâ Rasulullah bettol molja, èpamolja bân Allah, larang arghâna ommaddhâ Rasulullah, sampè' Nabbhi Allah Musa terro dhâddhiyâ ommaddhâ Rasulullah lerres larang molja. Tapè mon la bucco' bâ' èakowa bân Rasulullah, ghânèka, Pak. Mon pèra' ngako engko' ommaddhâ Rasulullah bisa, Pak. Abdhina ajunan sadhâjâ ngakowa ommaddhâ Rasulullah bisa. Tapè pertanyaanna bâ' èakowa padhi bân Rasulullah. Sedangkan abdhina ajunan sadhâjâ nèka pon rosak, akhlak jhubâ', amal sakonè', ma'siyat bân arè, terros bân arè alako jhubâ', bâ' èakowa kèra-kèra bân Rasulullah. Mangkana hadirra molod nèka, Pak, Bu, untuk mateppa' abâ'. Abdhina ajunan sadhâjâ hadir ka molod, mompong ghi' Rabiul Awal, ghi' awal, Pak, Bu. Ghi' partama, ghi' tangghâl 8, ghi' anyar, Pak, Bu. Maka niyat dâri samangkèn mateppa'a abâ', mabhunga'a Rasulullah. Anapa sebab? Karna amal abdhina ajunan sadhâjâ nèka èatorraghi dâ' Rasulullah, Pak, Bu. È dâlem riwayat èdhâbuwâghi bân Sennèn bân Kemmès. Bâdâ riwayat sè adhâbu ghellâ' bân Jum'at. Setiap abdhina ajunan sadhâjâ nèka, Pak, dâri sè ngodâ sampè' sè seppo, sadhâjâ ommaddhâ Rasulullah èatorraghi dâ' Rasulullah, "Ya Rasulullah, nèka amalla ommaddhâ ajunan." Maka napa ca'èpon Rasulullah, "Mon nangalè è dâlem kabâdâ'ân bhâghus, hamidullah, engko' asokkor dâ' Allah." Tapè mon dâlem kabâdâ'ân jhubâ', Pak, maka napa? Rasulullah sè nyo'onnaghi, "Ya Allah, sapora'aghi ka ommat." Coba bayangaghi, Pak. Abdhina ajunan sadhâjâ sè alako dhusa. Abdhina ajunan sadhâjâ sè jhubâ', tapè sè emba Rasulullah sè nyo'onnaghi ghellâ' ka Allah Rasulullah. Mangkana ghellâ' hadir ka molod, tojjhuwân sè nomer duwâ', nèro lalampanna Rasulullah. Alhamdulillah. Mangkana ghellâ' mon terro semma' dâ' Rasulullah, ayo pateppa' polè akhlak. Pabhâghus polè akhlak. Anapa sebab, Pak, Bu? Nyo'on sapora, nyo'on sapora. Abdhina ta' abahasa tentang politik, bhunten. Tapè samangkèn sadhâjâ orèng onèng bârâmma kabâdâ'ân Indonesia samangkèn, Pak. Anapa sebab? Sebab karna bânnya' sè ta' ajâgâ akhlak. Bânnya' sè ta' ajâgâ akhlak. Saèngghâna napa? Sè sèttong ta' ajâgâ akhlak, acaca bân sarombân. Sè sèttong ngala' pegghel ta' ajâgâ akhlak, akhèrra jhughân. sarombhân, saèngghâna satarètanan, al-muslim akhul muslim. Rasulullah adhâbu muslim bân muslim, Pak, Bu. Napa sè terjadi ajunan sadhâjâ onèng kabâdâ'ân samangkèn. Anapa sabâbbhâ? Karna ghellâ' ta' ajâgâ akhlak. Na'udzubillahi min dzalik. Mon la salèng ta' ajâgâ akhlak, maka bhâkal rosak ummatta Rasulullah. Nèka, Pak, Bu, tojjhuwân abdhina ajunan sadhâjâ. Mabâdâ ghellâ' molod tojjhuwânna untuk mateppa' abdhina ajunan sadhâjâ nèro bârâmma Rasulullah. Kadhi ponapa ghellâ' akhlakka Rasulullah? Bârâmma ghellâ' Rasulullah ka tatangghâna? Bârâmma ghellâ' Rasulullah ka santrèna, ka para sahabat? Kadhi ponapa Rasulullah ka bhâlâna? Kadhi ponapa ghellâ' Rasulullah ka kalowarghâna bân samacemma ghellâ' nèro akhlakka Rasulullah sopajâ salamet dâri dhunnya sampè' akhèr. Alhamdulillah. Dhimèn, Pak, Bu, è jhâmanna Rasulullah ècarèta'aghi, Pak. Bâdâ sahabat nyabis ka Rasulullah. "Ya Rasulullah," acarèta nèka sahabat, "è ka'dinto, ya Rasulullah, bâdâ sèttong bâbinè', ya Rasulullah." Nèka di saat ghânèka kadhâddhiyânna bâbinè', Pak. Nyabis ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, nèka bâbinè', ya Rasulullah, luar biasa, qawwamah, shawwamah. Bâbinè' nèka ibadana luar biasa, ya Rasulullah. Mon sèyang poko' ta' dâteng tamoy bulânanna apowasa, ya Rasulullah. Mon malem atangè asolat, ya Rasulullah. Bhân arè, ya Rasulullah. Tapè, ya Rasulullah, sayyi'atul khuluq, tapè akhlakka jhubâ', ya Rasulullah." Maka napa singkat Rasulullah adhâbu? Di saat ibadana èsebbhut sè luar biasa, Pak, Bu, apowasa bhân arè, poko' ta' halangan, ta' dâteng ghellâ' tamoy bulânanna apowasa nèka, ya Rasulullah. Mon malem atangè, aibâdâ, asolat, ya Rasulullah. Lakin sayyi'atul khuluq, tapè akhlakka jhubâ', ya Rasulullah. Maka napa dhâbuna Rasulullah singkat? Rasulullah adhâbu, "La khaira fiha." Adâ' kabhâghusân sama sakalè dâri bâbinè'. Na'udzubillah min dzalik. Artèna napa, Pak, Bu? Ibâdâ sè bânnya'. Abdhina ajunan sadhâjâ ibâdâ bânnya', Pak, Bu. Asolat, apowasa pon luar biasa, tapè akhlak ta' èjâgâ. Maka ibarat ghellâ', Pak, Bu, apoy sè ngakan kaju, Pak. Bârâmma apoy mon la nemmo kaju, ceppet adâ' ghellâ', Pak. Begitu jhughân ghellâ' akhlak sè jhubâ'. Mon nangalè'è ghellâ' ibâdâ ghellâ' sè bânnya', tapè dengan akhlak sè jhubâ', maka ibâdâ ghellâ' èlang arghâna, Pak. Anapa sabâb? Karna akhlakka ghellâ' jhubâ', akhlakka ghellâ' ta' teppa', akhlakka ghellâ' ta' èjâgâ. Meskipun ibâdâna bânnya', akhlak ta' èjâgâ, maka ibâdâ ghellâ' bhâkal kosong. Èkakan ghellâ' ibâdâ ghellâ' sè bânnya' karna sabâb akhlak sè... Na'udzubillah min dzalik. Mangkana ghellâ' penting abdhina ajunan sadhâjâ ajâgâ akhlak. Mon la orèng ghellâ' salèng ajâgâ, tatangghâ bân tatangghâ ajâgâ ghellâ' akhlak, bhâlâ bân bhâlâ salèng ajâgâ ghellâ' akhlak, masarakat bân masarakat salèng ajâgâ ghellâ' akhlak, ghuru bân ghuru salèng ajâgâ ghellâ' akhlak, ustad bân ustad salèng ajâgâ akhlak, kèyaè bân kèyaè salèng ajâgâ akhlak, habib bân habib salèng ajâgâ akhlak, maka dhunnya nèka bhâkal salamet, Pak. Tapè mon la ta' ajâgâ akhlak, Pak, napa polè ghellâ' sè nyamana lèsan ta' èjâgâ? Mangkana sala sèttong ajâgâ akhlak, ajâgâ lèsanna, Pak. Mon la lèsan ghellâ' ta' èjâgâ, berarti menunjukkan ta' ajâgâ akhlak, Pak. Mon la lèsanna ghellâ' ta' èjâgâ, na'udzubillah min dzalik, Pak. Meskipun akor bhâkal atokar, Pak. Sè ghâllu akor, sabhâlâ'ân, satatangghâ'ân, sakaluwarga akor, tapè gara-gara sèttong bâdâ sè ta' ajâgâ akhlakka, sè ta' ajâgâ lèsanna, maka bhâkal rosak ghellâ' kaluwarga. Ghi napa bhunten? Ghi napa bhunten? Satatangghâ'ân akor, tapè gara-gara bâdâ sèttong sè ta' ajâgâ akhlakka, ta' ajâgâ lèsanna, maka satatangghâ'ân ghellâ' bhâkal arosak, Pak, bhâkal atokaran. Anapa sabâb? Karna ta' ajâgâ... Na'udzubillah min dzalik. Mangkana nèka resep dâri Rasulullah. Mon terro abdhina ajunan sadhâjâ semma' adâ' Rasulullah, mon terro paghi' apolonga bân Rasulullah, mon terro ghellâ' èkalèburina bân Rasulullah, èsayang bân Rasulullah, reseppa ghellâ' dhâbuna Rasulullah, pabhâghus akhlakka, pasamporna akhlakka, maka paghi' bhâkal èkalèburi sareng Rasulullah, bhâkal semma' sareng Rasulullah, bhâkal apolong sareng Rasulullah, bhâkal maso' golonganna Rasulullah. Amin ya rabbal, amin ya rabbal. Alhamdulillah. Dinah tanya, Pak, Bu, orèng hadir molod sè partama napa ghellâ', Pak, Bu? Pak, manfaat orèng hadir molod napa ghellâ' sè partama, Pak? Bisa sholat. Kadhâng kan paham bahasa Indo-, bahasa Madhurâ napa bhunten? Pak, bisa asolat. Sè nomer dua, napa ontongnga hadir molod, Bu? Bisa nèro Rasulullah. Bisa nèro Rasulullah. Alhamdulillah. Untuk mateppa' abâ' sopajâ alhamdulillah. Tujuan hadir ka molod sè partama untuk asholawat dâ' Rasulullah, sè nomer dua ghellâ' untuk mateppa' abâ' nèro Rasulullah, sopajâ semma' dâ' Rasulullah, sopajâ salamet paghi' dâri dhunnya sampè' akhèrat, bisa along-polong sareng Rasulullah. Amin ya rabbal. Moghâ sadhâjâ sè hadir pasalamet dâri dhunnya sampè' akhèrat. Amin. Ta' kalowar dâri tempat ka'dinto kecuali sadhâjâ dusana èsapora sareng Allah. Amin. Ta' kalowar dâri tempat ka'dinto kecuali èpamolja sareng Allah. Amin. Sè ta' bhâghus akhlakka moghâ-moghâ èobâ'â sareng Allah dhâddhi bhâghus. Amin. Sè pon bhâghus moghâ-moghâ ètambâ'â jhân bhâghus. Amin. Sè atokaran moghâ-moghâ èpaakora sareng Allah. Berkat molod, berkat adzikir, berkat asholawat. Moghâ-moghâ sadhâjâ èpabhâjhrâ dâri dhunnya sampè' akhèrat. Èpabhâjhrâ, èpabarokah omorra, èpabarokah rajhekkèna, èpabarokah kaluwargana, bân moghâ-moghâ paghi' setelah lanjhâng omor, moghâ-moghâ sèdhâ dâlem kabâdâ'ân husnul khotimah. Amin. Moghâ-moghâ sèdhâ dâlem kabâdâ'ân husnul khotimah. Moghâ-moghâ paghi' di saat ampon sakaratul maut, moghâ-moghâ ètalkèn sareng Rasulullah. Moghâ-moghâ sadhâjâ sè hadir, moghâ-moghâ èpamoljâ'â bisa pangghi sareng Rasulullah. Fid dunya qablal akhirah, è dhunnya sabellun akhèrat. Moghâ-moghâ sadhâjâ èpamoljâ'â bisa apangghi sareng Rasulullah. Bisa apangghi sareng Rasulullah. Saèngghâna paghi' di saat sèdhâ, di saat maso' ka kobhurân, moghâ-moghâ èambâ'â sareng Rasulullah. Amin. Di saat yaumil mahsyar, moghâ-moghâ maso' golonganna Rasulullah. Di saat paghi' yaumil hisab, moghâ-moghâ èsaksè'è sareng Rasulullah. Di saat è sirat, moghâ-moghâ ètontona sareng Rasulullah. Ètontona sareng Rasulullah. Ètontona sareng Rasulullah. Saèngghâna maso' ka dâlem sorghâ areng-sareng sareng Rasulullah. على هذه النية وكما نوى سلفنا الصالح وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين. وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين والمرسلين. وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا محتاجا إلا كفيته، ولا داعيا إلا أجبته، ولا سائلا إلا أعطيته، ولا هما إلا رددته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة ولك فيها رضاك إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا، ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Saka'dinto sè bisa abdhina sampaikan. Moghâ-moghâ dhâddhiyâ èlmo sè manfaat. Wa akhiran wal afu minkum. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.